sibai ule pathian khoi na le za ngai na ro pui ta ka wangin July ni ruk thole ni kan lo thleng le ta a kan pathian thu zir lai kha kan sun zom le anga chan sin tha zo hana ziak bung riat chang samli pariat ta tanga samnga le pakua hi voina kan zir lai tur chuani do na ni zir lai samni le pakua na ania kan thu puya tan chuan Abraham kha kan ni mutur ania wangin alim em thin ti hi ani ang Judaten Isua chu Samari ram huai zol ini antia kan zirlai ma salam eng bera nge ka khe tamai lawa puro chunga testimony Isuan Jerusalem le Calvary tlang in kara chau cross a pulo arong bol chung khan ni tin cross a pu ani jok ati kha adi kle ni Judate hian an mu sit na hi tong setin reng in an lan tir ti mai tur ani Galili mi ti ngot po hi mu sit na nasatak mai minaran engma ni lo ti na ani to a Galili mi te chu an ngai sang lo lutuka Galili biala zol nei chuak tur tu ma anom lo anti kha zona bung sari chang somnga le pahnia Galili mi nia an riat tlata wangin zol nia an pom theilo zol nei Isaiah Jerusalem lam Judaho tu chapo hovin Galili bialan mu sit ziale an ngai ne pawanga an ni dan hetiangin minkhil thlapanga om to i Zebulun ram le Naphtali ram mu sit oma om nam tin Galili thim hnuaya kal ti in Galili bial chanchin chu zol nei Isaiah hen minkhila chu Judaho tu tena an lo mu dan le an Galili bial an treat dan ani an musit em ram musit om tak namin so pol om khom na an tiene nam tin Galili an tiene san po chu ania namin so pol nam fir lo nam rang om khom an ti na ni chu Galili bial an ngai dan hi ania chu bangin Galili mi ti ngot po hi musit na na satak ani to chu ayala chele chu Samari mi ini ti hiani Galili mi te chu Juda te tho an lania Samari mi te chu Juda chiaran ni lawa in tha pol asuak a an ngai te an nia wangin an husit em ani Juda ten Samari mi te enga ma an mangai lo ti Johana bungli chang kuwa po kan mu kha Samari ti aya la chele chu Samari ram huai zol ti hiani misual berle ten omber athu soi te chu achhunga ram huai omina asoitir antina ania chumiom zia chu at chang nei athu engwa rin tlak lo le lak tlak lo ti na ni hetiem ema midang mu sit sing an ni atang po hian lali suan in pa diabola atanga chuak in ni ati hi adi khop mai lali suwa hian mi hring te choi moina be sein thua seilo apa hnen atanga adon angina soya chu apa a choi moina ni sumia wang chuan pathian in a choi moya chuti lain Judaho tu te ni na dik tak a soi chhuah chuan an ma nia ti thin urani kan that vak lo chuan kan ni na dik tak min phor sak hian kan lom lo tlang pui mi min lom na ani be seya an ni na ni hau lo soya mi fak chu lali suan ati ve ngai lo chu wangin Judaho tu te po an ni na dik tak a soi chhuah sakani hei hian lali suan ama moi na le mi fak lo be seya rong bol na akal pui lo zia chiang takin atilangani Abraham ai ni ro pui zo kem ni lali suan mi in ka thuwa zom chuan thi ni mela mulawang ati chu hrethiam lovin an tha tu Abraham a meu po kum khuwa dam lova athi to thu le zol nei ro pui tak te po an thi to thu soin tua nge moi in ngai le kan tha tu Abraham ai ni ro pui zo kem ni an ti ni ma sela li suwa chuan in tha tu Abraham kha kan ni mutur ani awangin a hlim em thin am hunge ya alom hle ya atia hei hian Juda te ti thin ur hle ni theya an ngai lo nang kum somnga pola tling lo pui Abraham ai muem ni antia nang kum somnga pola ni lo pui anti he Juda te dana leviatsi temple rongbol tu te chol hun pension age ani wang aniang nang nau pang pension kum pola thleng lovin Abraham ka muwe te iti anti na niang
lali suan ti tak mevin ka hrila chu Abraham om ma point ka om atia aden nan lung an sarngal tarap mai ani lali suwa hi pathian mi pathum trinity om ania wangin Abraham om ma in a om to ti chu keini chuan kan o in kan pom mi mai ani Abraham ai na ro pui jok ti po kan khathiam kan pom hal mai Abraham chu kan ni mutur ani awangin a hlim em thina amungeya alom hle ti tak hi pathian thua a om zia ngai tu chiang lem lawa kan siar liam puat thin zinga pakhat ni in ka ria lo ngai tu ave ma tu Abraham kha isuan ni mutur ani awangin a hlim em thina amutangeya engtin chia nge Isu Kristan ni chu amu Zudate nan soyang hian Isu huna tangson Abraham hun chu ala le mai sia heta hian Isu pathian na kan huani Abraham omma tanga omto engkim siam tu ani na soi choina om lali son pathian chu kapa ani ati ai khan khriat thiam harsa anti in an thin po a kheile zual zok ma ani aden nan lung ansar ngal dana hian Zudaten an ngai tu na dan anga Isua mi hring chang taksa a mu thu a soina chu ani lo tura anga yela atha atanga khovel an la thoven tur thu soyania Genesis bung som pariat chang som pariata hei hi Abraham a ria chu thu tiam ro pui takawang chon alom ema tar to nuwa fa anei tur thu po tiam sak ania sumya wang chon Abraham a hlimani hun hi alo thlen le tika chuan inhena kalo kal le nge nga tin ngai te in pui stari chuan fa pa ne yang tiania Genesis bung som pariat chang soma khan seito angin hei hian Abraham tilom ema anu pui stari nen kum tam tak fa nei lawa an om chu hre oman tiani ma se fa nei tura tiam an ni khan an hlimani oi har sa po an tiani kha tiam ani ange chuan lalpan fapa apeta chuan fapa lo piang chu isakani in chu Isu Krista lim thachiang tak ani ti kan hrathei hei hilal isuan asoi ani mai ome Isu chu pathian thu tiam lo piang ani angin isaka chu thu tiamin lo pianga Isu chu kan sual thoina ta na lan ani angin isaka chu apain halral thil dana pathian hena alana pathian khiat tir na angin alana ni Isu anama khen be na tur cross apuangin isaka nama halral na tur thingtel apua in thoina mai cham chunga po zal ani ngei ani kha ma selal pan aya lan tur beram ako mule ta zok kha ani a hebraiziak tu chuan rin na in Abraham sufia om khan isaka chu alana isaka hian I tha te chuan niang ti pathian thu tiam dong tu chuan apa pamal nei chhun chu alana ni mi thi po pathian chuan akai tho theyang ti aringa thinu nung le ang main amukir le tareng ani ti in hebrai bung som pakhat sang som pasari tanga som le pakua khan kan huani suti chuan Isua chu thi na ta atho le angin isaka po thi na ta atho le ti na ani chu Abraham chuan Isua entir na chiang tak fa pa pek tiam isaka ni chu amu awangin Isuan kani mutur ati ania amua alom le ati he ngei hi ani arin ome Zudaten rithiam lo ma se tharau thiang lima thir tu te chuan isaka khan Isua kan mutlatani chumian I lo chuan Abraham na zol nei mita thira lattaka tanga Isua piang alo mu lok thu soina emni zo kangle engponi se fa pa Isu Krista hi Abraham ai na ro puya Abraham om mai na om to a ti sadana Abraham tha atangin khobel chandam tu ni turin lo pianga chu thi na in ati pui tling ta ani Zudaten thua an he lo wangin aden nan lung an chara ahun ala thlen lo awang ero chuan chu ti pui tlin thei ani lo Isuani mutu kan ni ve hi avalom om em lalpana thu malmin som sakro se amen